kuv yog Nyaj Yus Xeem Yaj nyob rau Nyab Laj teb chaws. Kuv yog tsib tug me nyuam kws tuag ntsaag chaj dlai li ib tug li txwv. Kuv yuav has txug tsib tug me nyuam ntsaag chaj dlai, puab lub neej kws puab raug kev tuag ntsaag chaj dlai, moog rau, qha rau peb koom haum thoob qaab ntuj paub has tas, thov caw koom haum thoob qaab ntuj tig paub ntseg rau lug noog. Es kuv yuav has txug tsib tug me nyuam no lub neej kws raug tuag ntsaag chaj dlai kws tsis muaj qaab hau. Kuv yog Nyaj Yus Xeem Yaj, kuv yug xyoo 1973. Kuv tug me nyuam yog tug no, Yaj Vaj Npaaj no, nwg yug xyoo 1996. Nwg kawm ntawv lawv 11 A hais nyob rau tsev Cuaj theem 3. Mas txug nub 11 lub 3 hlis ntuj xyoo 2014, ces tug me nyuam moog kawm ntawv taag kis sawv ntxub lug, taav su tug me nyuam ntsug cav phooj ywg ua ke moog nraag dlej. Ces zag no tsis paub tas muaj tuab neeg phem muab kuv tug nyuam tub kws ntawm no muab ntaus tuag hab ntaus mus nrag tsib tug ko huam tuag ua ke tom ntug dlej. Mas peb tsis paub tas yog li caag li lawm, tab sis cov me nyuam kawm ntawv los tsis paub li, ces ntsag nti pluj tau nub 11 pluj mus txug nub 13. Kuv tug me nyuam no tug tub, nwg tug phooj ywg, ib tug phooj ywg nyuam ntxhais li hu deem lug noog rau kuv tas kab pum kuv tug nyuam tub ua lug tsev, tab sis kuv tas tsis pum, yog li nwg tas kuv tug nyuam tub twb pluj tau peb nub lawm kom kuv mus nrhav, kuv li moog. Yog thaum kuv noog has tas muaj pes tsawg tug pluj, muaj tsib tug pluj, kuv li ceeb toom rau peb tsib tse, peb li sawv hab npaaj sab peb mus txug ntsaag tsev kws lub chaw pw, cov me nyuam lub chaw pw. Ces zaum no li tas hnov moo has tas muaj ib co nyuam tuag tom ntug choj, ces tuag tom choj dlai. Yog li ntawd thaum ntawd peb cov nam cov txwv lub suab quaj suab nyav, lub kua muag ab kua muag dlaw, hnov quaj hab ntsov ntsoov ntwg lub haav ko. Lub sij hawm peb mus txug ntsaag lawm yog nub 13 khuam muaj 7 teeg sawv ntxuv, ces zaum no cov nom tswv koob nyaab huv sav puab twb tuaj muab caab hlua ncig, puab tsis pub peb cov nam txwv mus ti, puab tsis pub peb koi, tsis pub peb saib, tsis pub peb mus ti, tsis pub peb tshu maiv tsom. Puab caab hlua ncig leeg, puab npam vem, puab saib tau, tab sis zoo li tas thaum kws khawb, thaum kws yuav khawb mas yog thaum kws twb taav su 1 teeg lawm, puab npaaj ib taag kis taav su muaj 1 teeg tsaus ntuj nub 13. Thaum lawv 1 teeg lawm puab li npaaj sab khawb. Thaum khawb lawm puab cov nom cov tswv puab tsis paab peb khawb, cov koom as ko puab tsis paab peb ua hauj lwm, puab yuam peb cov nam cov txwv hab cov me nyuam kws muaj me nyuam ntawd tuaj paab khawb. Yog li peb cov Moob ib huam yog peb cov Moob khawb xwb. Thaum peb khawb tau tsib tug me nyuam no lawm, mas peb khawb tau tsib tug coj los tso ua ib pawg ua ke, tsib tug tuag nkhaus tes nkhaus taw txom nyem kawg nkaus, hab tu sab kawg nkaus, sim neej no tsis tau pum dlua hab tsis tau hnov dlua. Yog li thaum peb pum tas li ntawd, khawb tau tag nrho pawg lawm, cov npav siv thwm thi, cov yib xeeb, puab li lug thwm thi, puab lug phua peb cov nyuam no. Tab sis thaum no peb nyuam thaum ntawd khawb tau lawm, peb cov nyuam tuag, qhov muag tawm ntev muaj ib feeb ob feeb, plhu o taag kaug nav nplaig tawm taag, muaj tej txha kaug nav luv. Raws li kuv tug no mas nplaig tawm taag puv qhov ncauj, taub hau dloog ntshaav, hauv sab dloog ntshaav dlu lug tsis paub yas plaab tsaam ntau, lub qhov muag tawm hloov ntev na. Yog li thaum yib xeeb phua, yib ntsuas phua ntawm na moog txug ntawm na, saib tub lub hauv sab xwb, yib xeeb tsis phua taub hau, tsis phua tes tsis phua taw, tsis phua saib, tsis saib taav puas luv, tsis saib saib nyij puab tes taw puas luv. Yog li puab tsis xauj hov twg li, puab tsis hle tsho keem tsa, lub tsho xauj saib yog li cas. Naav tuab lub tsho khuam, tsis muaj tsis naav tuab lub tsis toom khawm xwb. Yog tsho hle taag khau lem taag. Yog li kuv yog ib tug, kuv yog nwg txwv, kuv tsi txaus sab qhov kws nom tswv nyob rau peb sab ntuj nyob rau teb chaws no puab phua tsis raws li kev cai hab puab ua tsis txawm li, ua rau kuv tsi txaus sab rau qhov kws puab thwm thi tsis yog kev cai. Mas cuaj ntxiv moog lub qhov kws ntawd no ces kuv has rau peb sawv daws tau paub tas lub qhov ntawd yog tub li kws tas ib tshim ob tub, txawm tes tug tsaav tub ib tshim ob, ntsaag tug ntswv mas tib khaam tau tas ib neeg nkaum feeb xwb. Tab sis zoo lub qhov kws cav aav nas tus me nyuam no, no ces peg lub taub hau kws nas lub taub hau khuam tau 25 feeb txug 30 feeb aav tuab. Ntsaag kuv taw mas khuam tau 20 feeb, 15 feeb txug 20 feeb aav tuab xwb. Mas nas tuag tsib tug me nyuam no ua ke ntawm lub qhov mas kuv yog kuv tus yog npaaj txwv mas kuv tsis txaus sab qhov no. ces kuj tsis thooj ncib. Tau tsis ntev, tau tas puab thiv thiv taag lawm puab muab peb caj lug zais peb tsuag, peb xaav tas nws tsuas yog ua ncaaj ua nceeg zais peb txaus sab, peb cia li coj lug tsev, peb cia muab coj lug zais taag. Tau txug nub 15 lub 4 hlis kws 2014 no, ces puab cov zag des, puab cov ko puab tuaj muab nyuj, puab caab nyuj dlaag tuaj tua ntawd, nyuj dlaag tuaj tua ntawm cov me nyuam lub chaw hab ua hauj lwm, ua dlaab tso ntawm kuv cov me nyuam, tsib tug me nyuam lub chaw. Mas kuv yog nam yog txiv, peb yog nam yog txiv peb tsis txaus sab qhov no, twb tsis yog puab li hauj lwm, twb tsis yog puab li nyuam puab tua peb cov me nyuam, puab tua nyuj dlaag ua dlaab tso ntawd. Kuv xaav thov caw peb koom haum Moob, peb koom haum thoob qaab ntuj tig lug hlub ntsuam xyuas peb txuj kev cai nyob teb chaws no. Hab tseem cuab ntxiv moog tau txug li tas thaum kws ntawd nyob rau ntawm lub qhov ntawd saum saab saud muaj ib co xyaab hab muaj ib tsev nplooj npug lub qhov, ces qhov no yog ib qhov tim khawv tas yog muaj tuab neeg tua, sis muaj tuab neeg ua lawm. Peb paub tab sis peb tsis paub tas, peb tsuas xav tas muaj tuab neeg xwb. Es thov caw ib tsoom koom haum thoob qaab ntuj ntsug xav. Txuas ntxiv moog lawm txug lub 4 hlis nub 28, 4 hlis nub 18, ces cov nom tswv nyob tim peb lub xyeem puab tuaj teb peb tej lug has tas saib peb cov nyuas yog li caag tuag. Puab tuaj teb, thaum lawv puab tuaj puab tsuas has tas peb cov nyuas no yog raws li kws aav tais tuag xwb, tsis yog tus npua tuag, yog aav tais tuag txhoj pob mus tom ntug dlej cim civ khawb lub qhov, cim civ nkaag qhov mus luv nplooj tsoog tshav ntuj kub nkaag qhov muab kho lawm sab ntsaud nkaag qhov huv aav tais tuag, aav tais lug tsis dim es li tuag taag lawm, puab tsuas teb peb li ntawd. Mas kuv yog npaaj li txiv hab yog tsib tug me nyuam ntawm no li txiv, kuv tsis thooj ncib. Qhov no kuv caw txug peb koom haum thoob qaab ntuj ib tug tub ib tshua ntug kwv saib txug kev txom nyem kws peb tau raug. Thov peb koom haum Moob, thov peb koom haum thoob qaab ntuj mej tig tsav lug saib txug peb txuj kev txuj cai nyob peb lub teb chaws lawm no, rau qhov peb tau ua ntaub ua ntawv mus rau huv sav, huv hwj huv teej, mus rau huv tsoob yaab, peb ua ntaub ua ntawv mus taag, tab sis puab teb tuaj tas, puab teb tuaj nub 16 xyaa hli ntawm no ces puab teb tuaj 16 xyaa hli nyob, ces puab li tas Trần Huy Hồng tỉnh Đắk Lắk puab teb tuaj has tas puab kev thuv điều tra xwb, puab tsis ua hauj lwm paab rau peb cov, tsis paab peb lawm, rau qhov puab tsis ua lawm. Yog li puab tas yog aav tais, puab tsis ua hauj lwm rau peb lawm. Ces kuv thov caw li tas peb koom haum nyob thoob qaab ntuj mej ntsug ntsuam xyuas, mej saib xyuas kev cai no ces ua saib ntsuam xyuas txuj kev cai nyob qaab ntuj no. Thov mej tig tsav lug saib peb lub teb chaws, peb cov nom cov tswv nyob peb teb chaws no saib ua txuj kev cai nws puas ncaaj puas nceeg. Txuas ntxiv moog tus yawm kws nyob ntawm no nws kuj hu li kws Trần Văn Vinh. Tus yawm no nws kuj has txug tej yaam kws zoo ib yaam li ntawd. Nws tas cov me nyuam no txhoj pob, txhoj txwm nkeeg nkeeg qhov moog luv nplooj tsoog tshaav. Kuv xaav noog rau peb, kuv xaav thov peb koom haum thoob qaab ntuj ntsug tig ntsej noog has tas cov me nyuam no yog li caag es cov nom cov tswv no puab pum leej twg has hab puab paub tas leej twg qha rau puab es puab paub tas nws cim civ luv nplooj cim civ khawb qhov cim civ nkaag rau huv es aav tais, leej twg tus cim khawv qha. Kuv thov caw peb koom haum nyob thoob qaab ntuj thov mej tig paab ntse ntsug kuv noog zaj no hab ntsug kuv ntsuam xyuas txuj kev txuj cai saib puas ncaaj nceeg. Txuas ntxiv moog lawm no ces kuv yog npaaj li txiv, ces kuv tsis paub tas yuav has li caag. Thaum no tsuas tshuav txuj kev quaj nyuaj sab ntsug kua muag ntsug peb nyob. Peb nyob tau ob lub xyoo lug, peb cov nyuam tuag tau ob lub xyoo lug lawm, txug thaum no lawm peb tsis tau pum ib tug nom tug tswv tas yog nyob peb lub xeev sis peb lub xyeem sis peb lub teem ntawm no tuaj ntsuam xyuas tuaj saib xyuas peb tuaj ntsug peb sib tham tas peb cov me nyuam tuag li caag, hab tuaj điều tra tas li cov nyuam zoo li caag lawm, puab tsis muaj twg tuaj, tsis muaj twg tuaj saib xyuas txug peb. Peb nyob zoo li tsis muaj nom tsis muaj tswv kuav, peb nyob txom nyem kawg nkaus, peb tu sab kawg nkaus nyob rau peb lub teb chaws no. Peb tsis paub tas yuav li caag, peb cov nom cov tswv puab tsis tuaj peb tog, puab tsis laab peb li lawm. Rau qhov peb cov me nyuam no qhov tseem ceeb tag tag yog tuag moog rau txuj kev kws muaj neeg them tsim txom li tuag. Tab sis nom tswv nyob rau peb lub sav puab muab too li mam has tas yog nkeeg qhov aav tuag, hab nkeeg qhov es aav pob lawm tais tuag. Thov caw peb tsoom koom haum nyob txhua qhov lub teb chaws mej txhob ntseeg tau zaj kws tas peb cov nom cov tswv nyob peb lub teb chaws na, puab has li ntawd, puab ua tsis ncaj ncees, puab has tsis yog. Yog li puab tsis paub teb, puab xyuaj has tej yaam li ntawd too li mam kuas puab lub ntsaa xwb. Ces kuv thov caw peb koom haum thoob qab ntuj ntsug hlub ntsug tshua txug peb txiv nam txiv kws tsis muaj tswv yim, kws nyob txom nyem nyob rua tas me ntxhwj nyob txom nyem, tsis txawj tsis ntse li luag tej, tsis paub li luag tej. Ces zaum no peb cov nyuas tuag taag los peb tsuas quaj kua muag nti hab lub kua muag ab kua muag dlaws ntsug peb nyob li lawm, txuj kev quaj lub kua muag ntsug peb cov nam cov txiv nyob. Peb naj nub ua neej nyob quaj ntsuag rau lub ntaj teb no, rau ntawm tam sim no tsis muaj tus nom tus tswv kuav txug peb hab lug saib xyuas txug peb, tuaj paab peb, tuaj ntsuam xyuas peb, tuaj hlub peb li lawm. Yog li thov caw koom haum thoob qab ntuj khwb no, yog mej hlub mej tshua txug peb, thov mej ntsuam xyuas peb txuj kev cai hab paab kuas peb cov nam txiv ntawm no kuas muaj txuj kev phooj yeeb lub neej xws li luag xws tej xws chaw, muaj txuj kev kaaj sab li tej li chaw. Kuv li lug has li ntawd xwb, thov ua tsaug.